Kidam tang suri hini ro inquiry sia ningkan ahut langkhang along arniwang ki choi hi thi ingpu ponsi langkhang ara datum joy ke pen kinang jiason longpon lo Lason si lakhain ko ra truck Dwarbaguri constituency ka parlo apar dehuri langkhang arong along kidam tang ningkan suri hini ro inquiry si aningkan ahut langkhang along arniwang ki choi hi thi ingpu ponsi langkhang ara datum joy ke pen han sang ingtimen thu chonam pon long lo Lapen langkhang arong along arniwang ki choi hi thi kachubidun atuma phan anso se kapaching thurji aphan pura local MAC mate Karbiang Long Autonomous Council EM Richard Tokbi kapin khatpona tengpen Dwarbaguri BJYM dunmai phu relief samrong pi pen langkhang along arniwang ki choi hi thi kachubi atuma phan street light pi pajir ponlo Lapen kedam tang hutami EM Richard Tokbi pen tangka sitami akira pi pon pen langkhang arong along arniwang ki choi hi thi kachubidun atum kaching thur Chit hek pon long lu pusi kulat ka chubi don atum aning karong chepaklang pon ringki Aprang EM sarpan akiro pilo si aprang aning kan same nilitum dukan ke bicheng same akirap nang pipot suri kardon pilo lasinon same nilitum dak langkhang Daily Market long karen ke dodo same non bang ke ning thelo puthonang linilitum han akirap street light nang pichu pot antu se nanglilong anam herjume pedona lasi nonilutum ingting kuk ahus tami non bange ti angdang po lasi nangli kamalong antu se arnam le herjume pedona aprang sige EM sarpan se akiro paper pig lo pipon ma pulot nang ten itum da Daily Market along labang so light nangli hin pe itum phanang pipota itum langkhang arat phanta langkhang arat ni danang phanang churo par pilo sa athema la Christmas aprang itum phala so light dak Daily Market phanang pipota nang pipota churo lo News report Karbiang Long Lai